Ne keduk ajoine loklo, Hanserong han kaita, Hanserong han kechonang, ne kai along lapu lokpo bo. Keplang ahem ason ra, gas le kedo ta kali. Ta kopuji lang, kopai lo ke. Ho sarpi, Hanserong han hun tame tu namo. Itum ke kopai si kavelo. Arnam ta itum aphan lason akopai nangpiji pu ne chininedetlo. Lahai alam pen ke ning chepa-oire nangnelo. Itum aphan ta mo arnisi bak ke Arnam ta nangpipo. Pini ke ne ta ador riso apekok si nangponpo. Ipak along ko-an lo ko? Ipak along 3,000 si jorbom neli ke. La-an ke nam un-elo bo sarpi, mani kaprek le nam rong ha. Itum ke pini ke pon chotlo.